Halo guys, kembali lagi di channel Aura dan maaf kalau aku jarang upload video ya. Dan jadi kali ini, jadi kalau kalian misalnya batuk tenggorokan kayak aku ini kan aku lagi tenggorokan sakit, kalian minum madu enak ini kalian boleh beli di apotik atau di toko terdekat. Emang ini belum diiklankan, tapi aku pernah diiklankan satu kali dan aku beli ini. Aku mau nyoba, ini sama aja herbal sih, dagingnya herbal, dan kita coba. Dan ini kayaknya dia enak karena ini minuman dengan madu, karena ini untuk tenggorokan kita biar nggak terlalu sakit. Karena kalau madu itu manis dan tenggorokan itu kayak nyaman gitu. Dan ini dia tuh gimana ya, kayaknya tuh enak banget. Kita coba ya. Jadi kalau tenggorokannya sakit, kalian boleh minum obat atau enggak kalian boleh minum madu ini. Rasanya tuh kayak mint. Yang di tenggorokan tuh seger banget. Dia nggak terlalu manis. 1 dari 11 orang dewasa menderita diabetes dan Indonesia ada di peringkat 7 tertinggi dunia. Diabetes nggak main-main tuh, serem. Dia nama beli ya kalian. Madu enak ini berkhasiat banget ya bagi kita. Madu enak. Dia enak banget, super. Dia enak, aku gak tipu, aku gak bohong. Dan maaf, aku videonya cuma cepet banget, vlognya cepet, karena ini aku mau belajar, karena besok aku ada PTS, penilaian apa ya, PTS tuh penilaian tengah semester. Jadi aku harus belajar dan bye.